Shvngbe svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø̀ tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq, shvngbe svng pà mvrà pǿì we pèmè nvmchvng maq dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 44 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu nø gønshaq zidùng í we mòngkà vsvng røshìlv́m waí. Ngà svng dèzv́r dakngà pè vpèí zø̀mvtnò gǿ wa mø̀í nìnø ngà yv́ng svng kagǿ gø dí mvlúnshì. Ngà yv́ng dira gǿ svng nø lv̀ngdø̀m ni taq ngàí dvzunlv́m íe. Kàshvtutshúrì kàru taq angmaq shvngbe nø gvrayí shvngøtshaq í longe wa nø vrū yà ngà. Vpè kèní tá lú nò nø cv̀nshì lú nò gǿ vrv̀m nø ngà yv́ng svng dí ràe. Gvray yv́ng kèní dì daqì pè angí wa mø̀í nìnø vpè svng yà ngò we tiq gǿ gø mvvl. Ngàí nø vpè svng vyv́ngshaq íe. Ngàí kà dø̀ng v̄la nìni ngà svng kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Ngà nø gø̀nshaq zidòng ǿngàe. Namaq nvkup nvkàng maq nø rvgaq mvgùng múng-ø manna zidòng v̄m nìgø wedø nishì yà ngì. Muqlàng kèní la daqà we zidòng v̄m gǿ mv̀ng nø mvshì long. Ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gø̀nshaq cúnshìlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà sha íe a lòe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni tá lú nì we gvray mòngkà taq rvtø̀ vrv̀m vkàngpè Yesuò gø̀nshaq zidòng muk svng vpǿ shvring v́m maq nø dvciq lvpat gø̀nshaq pvlacè kùngà lushìlv́m dvkv́me. Nà ngàí nø Kristu gvrayò cúnshì we dvrá mòngkà svng dvdvm vjáng cíngrà lú nì we í nìnø gvray svng í nø Kristu nvng vhøm lúnlv́m dvpvt nøngmaq kaq rvcv́ngshaq í bǿì wa lòng svng shá vdue, shá lúnshìe. Nøngmaqò lvpat nø zaqlè wàng kaq búng we mèmà lvpat nvng vbónge. Zaqlè wàng tvrà svng di nø búng bǿì taqsórí ang lvjø̄m tvràrì svng láìe. Vkàngpè Yesu Kristu nvng vhøm lúnlv́m rvt ang gø̀nshaq tiq góng shvngbe vpnóngshì zíshì yà ngì mòngkà svng tashì nø dvciq lvpat gø̀nshaq pvlacè kùngà vtoshì lúnlv́m dvpvt nøngmaq nø rvtø̀ lushì rvtø̀ zíshì lúnlv́m nø gvzà vchaknge. Vrá nø dvdvm vjáng taqsórí røtkàrì røt we wá lúnlv́m gø vchaknge. Ang tiq góng shvngbe zíshì nø èchv́ng bǿshà we cúnshì we gvray mòngkà svng nøngmaqí ni vrv̀m á mì we v́mpà padø pvlacè dvpvt v́m aq nø vpǿ shvringlv́m vchaknge. Vrá nø v́mlv́m aqlv́m v́mpàrì nøngmaqí á mì padø Kristu wa we pvlacè gø̀nshaq zidòng muk v́mpà svng v́mshì kvt wa vtoshì kvt wa dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng shvdv́me. Wervt ni vrv̀m lvpat taq nà ngà pvlacè gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m rvt gø̀nshaq zí lún we gvray svngò mòngkà kàgvp svng kadv́ngte vpǿ shvring nø v́m maq lú nì ma vtoshì lú nì ma rvtø̀ vrv̀m misa vkàngpè kàgvp pvlacè gø̀nshaq muk svng v́m maq vtoshì v́m maq taqsórí ni vrv̀m lvpat taqø kadv́ngte gvray mòngzø̀l lòng vtoshì lúne. Dvdvm vjá ngì taqsórí kv́mnøt pvlacè nònggùng kùngà lushì laq lú nì. Vkàngpè Yesu angí nàranga bǿshà we noqngø̀m misa kàgvp gø̀nshaq muk sakramentu svng dòngnøt mvcø̀n tiq góng shvngbeí kv́mnøt vpǿnøtní shvring nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat mvyǿe. Shvngbeí Vkàngpè Yesu kagvp gønshaq mukngò mòngzø̀l lòng vtushì laq lú nì shvngbe svng oqà. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà Vkàngpè, nàò chv́rkung vdòng rv̀m dø køkshø̀ng nø tø̄ rà we nø tvlv̀m bv̀n chv̀rì èsv̀rv̀ng vjejú rì oqà. Nvlv́m nø nvnvn nvnvng vzø̀mlv́m èshvlá. Dvrvt nø dòng dì vdòng gø nà sø̀ng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kèshø̀ng vdv̀ngà ngà Vkàngpè. Ngà jórnònggùn í ngà lvpat shvlìngshø̀ng nøt yurlv́m vhø̀m gø nà svng wà Vkàngpè nà nø svng nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvlá. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà Vkàngpè, nàò chv́rkung vdòng rv̀m dø køkshø̀ng nø tø̄ rà we nø tvlv̀m bv̀n chv̀rì èsv̀rv̀ng vjejú rì oqà. Nvlv́m nø nvnvn nvnvng vzø̀mlv́m èshvlá. Dvrvt nø dòng dì vdòng gø nà sø̀ng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kèshø̀ng vdv̀ngà ngà Vkàngpè. Ngà jórnònggùn í ngà lvpat shvlìngshø̀ng nøt yurlv́m vhø̀m gø nà svng wà Vkàngpè nà nø svng nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvlá. Ó, ngà jórnònggùn í ngà lvpat shvlìngshø̀ng nøt yurlv́m vhø̀m gø nà svng wà Vkàngpè nà nø svng nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvlá. Ngà svng tvrà èshvlá. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø chá vle dvzìn we mèwànì wa we kà vgo dòng taqkèní dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Nøngmaq dvcìrì vtóng taq tā svng dvzìnke we kadvgvp gø wáshàìe. Wedø dvzìn we tā svng shvrèke we taqkèní tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq vzø̀m vzvp we tvrà svng téwa ngv̀ng døng dvzv́re wa lv́nshàì we gø íe. Wedø tá vle dvzìn we nvng shvrèke we taqkèní lv̀ngdø̀m taq nø tiq gǿ nvng tiq gǿ nøt mvgv̀r we nvng nøt vyv̀ngkelv́m tvrà svng dvbung dvzv́rshàò we svng cíngsha rà we gø íe. Wervtnø cv̀mrérì svng ínìgø shaqrérì svng í rá nìgø zá vtøp dvzv́r mvyǿ we nøt kèní dvzìn we nvng shvrè we wá mvdaq lòng. Shaqrérì taqkèní cv̀mrérì kaq svng dvzìn long we kvt ang kaq svng zá vtøp dvzv́r mvyǿ we kèní dvzìn we nø mø̀í. Ínìgø wedø dvzìn we èwàò we taq cv̀mrérì angmaq nø jø̀ngjǿng íe wa lv́nshì bø we í nø nønggøp kà kèní vcè we nøt mvgv̀r we kv́mshì ra we laqyà rì svng yv́ng wv́mshàì we rvt shvrè nø dvzìn we washàì we íe. Wedø dvzìn we tvrà mvme boq èwà bǿò we pvng nø nøt paqzí vdèrì taqkèní gun dvtøp we taq cv̀mrérì angmaqò nøt mvcø̀n vdòng taq dvmá vcaqsháòe wa nø vtà nò we íe. Vsvngrì taqkèní nv̀nnv̀n dvzì nò nø shvrèò we vhǿ mò cv̀mré tiq gǿ taq tiq nøt cv̀m nøt shv̀mná vsor we nøtrì angwà mvdv̀m téwa bø̀n longe. Vní vdè góng vdè kv́mnøt vnǿn longe. Vshø̀m vsvngrì mvdv̀m vzershì we nøt vhángov̄m nø kagǿ svng gø mvkv́mv̄m we nøtrì bung dvzv́r lú ngòe. Bì shvraq nøt svre nøtrì angwà mvdv̀m téwa mø̀kèò nø vháng longe. Pungwà angwà nøt cv̀m we nøt kèní vsvng mv̀ngpùng mvdòrì nvng vzø̀m vzvp we tvrà taq vnǿn longe. Vchuq vsvng kaya svng màshvla wa we tong kèní yv̀ng lú ngò nø vdè nøt svng wa washì longe. Shvngøt tiqdá vsvngrì kaq svng vkv́mshì we laqyà zv́ngshì sháòe. Shvt dang vrv̀m taq nøt bùm nøt svre nøtrì zv́ngshì longe wa nø paqzí vdèrìò gun dvtøp we taqkèní døm we svng yv́ng lúnshì we íe. Cv̀mrérì kaq svng ngø høq dvzìn lú ngò we kvt angmaq taqkèní vrá vkv́mshì long we kvt we cv̀mré gǿ svng gvzà nøt zaqe wa nø shønshàìe. Wervtnø nøt mvcø̀n shèr we cv̀mré rvtø̀ taq chá vle dvzìn we shvrè we tvrà wa vyáshìlv́m shvdǿm we íe. Cv̀mréí nø pà gø mvsháò wa nø dvdut mvdaq angmaq taqkèní vrá vtán mvlú nò we wa vl longe. Shaqrérì taqkèní shø̀n we kàrì shvngbe nø angmaqò vnà nøt mvcø̀nrì taq shvngbe cíngrv́l dvtøp lú nò we íe. Paqzí vdèrì taqkèní dvtú we taq cv̀mré tiq gǿ nø shvngøt shvlá kèní nø angmaqò pè angmèrì taqkèní kadøwa vsùng ra we tvrà svng kadvgvp gø vlø nò we íe wae. Wervtnø vdè shvnvng gùrgùr taq cv̀mrérì kaq svng nøt zá vtøp dvzv́r we dvzìn we tvrà rì mvwàlv́m nvng angpè angmè maqí gø shvlacè vsùnglv́m vchak we dang døm we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na we mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Rvgaq mvdv̀m taq zalé wa íshàe. Dvshv́ngshìlv́m pà gø mvlé. Tìní taq nø rvgaq mvdv̀m taqkèní nøngmaq shvngbe kàlv́m í longe. Rvgaq mvdv̀m taq nøngmaqò lvpat rì dvshv́lv́m rì vtv́ngshaq vlele. Wedø ínìgø dvcì lvpat nø mø̀í nøngmaq shvngbe kàngpè mvdv̀m tuq v̄me. Rvmvng èdè dvmò nà lvpat svng rvtø̀ vl dvgvp nà yashì nø mvløt gvni rì svng nøt mètø̀mshì nì vsvng lvpat nø gvzà vpø̀e le. Nøt mèsvng nì nà lvpat taq kàngpè svng nà lø̀mshì. Angí nà svng dè bv̀ng daqe. v̄le. Wedø ínìgø dvcì laq tv̀n nø mèí. Nøngmaq shvngbe kàngpè mvrdv̀ng tø̄ v̄me. Rvmnvng èdè taq mò nà lvpat svng rvtø̄ v̄l dvgvp. Nà yashì nø mvløt gvni rì svng nøt mètø̀mshì nì. Vsvng lvpat nø gvzà vpø̄ èle. Nøt mèsvng nì nà lvpat taq kàngpè svng nà løpshì. Angí nà svng dèbvng daqe. Rvmnvng èdè taq mò nà lvpat svng rvtø̄ v̄l dvgvp. Nà yashì nø mvløt gvni rì svng nøt mètø̀mshì nì. Vsvng lvpat nø gvzà vpø̄ èle. Nøt mèsvng nì nà lvpat taq kàngpè svng nà løpshì. Angí nà svng dèbvng daqe. Angí nà svng dèbvng daqe. Angí nà svng dèbvng daqe. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø sakramentu pvlacè ìshøtrì nvng cing we dv́ng dvtit tvlelv́m íe. Vjø̀ taq vjú svng røtshìlv́m wàí. Sakramentu pvlacè ìshøtrì. Sakramentu wa we nø Ladin dvcì kàrù sakramentu yv́ng kèní di lóngì. Ang lvjø̄m nø cv̀nshv́r we mvshǿl pvrá íe. Gvray ò Jejú ìshøtrì svng vsvng kù yv́ng mvlúnshì, wervt yv́ng lúnshì we sakramentu ìshøtrì svng zíshì long íe. Sakramentu zíshì longí, Gvrayí nø vsvngrì kaq svng ìshøt mvme shóra nø í we íe. Vní tut sakramentu ìshøtrì bì long v̄le. Tiq vsvngrì kaq ìshøt ìgv̀n zì we. Vní ìshøt shvluqà we. Vshø̀m Kristu angí ni dvgø̀ yv̀ngà we. Vbì yv́ng lúnshì we gumla. Akvt dø í we ang dvpǿrì nvng dv̀nzø̀nge. Vshø̀m tut sakramentu shvngøt long v̄le. Tiq tiqlup lupshì long, vní mvrà vroqshì long, vshø̀m vkàngpè kàgvp ìshøt long, vbì shànshér pvlacè gønpaq long, pungwà dø̀ngkù shvzø̀ngshì long, vchuq zà vsvng kaq nvmv́ní mvtshì long, shvngøt shvrúngshú ya kvmshì long wa nø ya shvngøt long íe. Vbì tut tiqlup kv́mshì longí lúnshì we ìshøt Jejúrì nø tiq shìwøt mvrà nvng angdèí nàléò we mvràrì shvngbe chutnà lún nìe. Vní døngman long ìshøt vtō lúnshìe. Vshø̀m Jejú lvpat taq gv̀l lòng svng vtō lúnshìe. Vbì Gvray svngò angcèrì jǿngkup í lún nìe. Pungwà Gvray móngdànò càshøp vpvt lún nìe. Chuq Kristuò ring vtvng shagóng taqø vbá lún nìe. Shvngøt shvngø̀mréò vsvngrì í lún nìe. Tiqlup zíshì we rvtø̀ Yohan Mari rvcv́ngcè bø̀ng tø̄ò nø vpè angcè pè cv̀nshé pvlacèò bø̀ng vdòng taqkèní ngàí nà svng vtìí shǿle wa nø vtì svng tiqlup kv́mshì gø vgō yv́ng vdø̄ rò nø shǿl a ràe. Vchuq tut tiqlup lup we shø̀mpv̀n v̄le. Vní nøt shvrúng lòngí kv́mshì we. Vshø̀m shvwì taqkèní kv́mshì we tvràrì íe. Shvngøt tut tiqlup kv́mshì we taq vgō zúmshú angpè angmè vbá ràe. Tiq shvngø̀mré tvrà sháò vsvngrì í ràe. Vní laqyà shvla gǿ í ràe. Vshø̀m lvpat 14 nøng gùm gǿ í ràe. Gvray mòngkà tvtit tvle we tiqø taq tashì bǿshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. cv̄nshì we. Dèshvnvng gø svng nø pàtì mvlá nò dø v̄le. Vdè tewa shvngwe lv́nshì vsvng rìò lvpat nø dvdvm dvké we rvgaq yachvng mvdv̀m taq. Zaqlè wvngò rvgaq tø̀m taq dvshvngshìlv́m pà gø màvl. Dèdaq í rvt nøngmaq cúnshaq í we nø mø̀í. Kàngpè Yesu ang bø̀ng rvt wa cúnshì lò nì we íe. Jejú yarì svng mànà í dø dvdv̀m. Cv̀nshaqí nø vlé ma. Yesu ang mvsvní sórí shvla we bv̀nlì we kvt tv̀n dvgá ní gønshaq shemò lúnlv́m íe. Mvnggá mvdá svng tiqmaq nø dènøt wa cv̀nshì we. Dèshvnvng gø svng nø pàtì mvlá nò dø v̄le. Vdè tewa shvngwe lv́nshì vsvng rìò dvpvt nø dvdvm dvké we rvgaq yachvng mvdv̀m taq. Zaqlè wvngmò rvgaq tø̀m taq dvshvngshìlv́m pà gø màvl. Vdè daqí rvt nøngmaq cúnshaqí we nø mø̀í. Kàngpè Yesu ang bø̀ng taq wa cv̀nshì lò nì we íe. Jejú yarì svng mànà í dø dvdv̀m í. Kàngpè ang rá tiqbaq tv́ng daq lòng svng kagø í gø mvshaqí. Vdè nøt wa cv̀nshaqí nø vlé ma. Yesu ang mvsvní sórí shvla we bv̀nlì we kvt tv̀n dvgá ní gønshaq shemò lúnlv́m íe. Kàngpè ang rá tiqbaq tv́ng daq lòng svng kagø í gø mvshaqí. Vdè nøt wa cv̀nshaqí nø vlé ma. Yesu ang mvsvní sórí shvla we bv̀nlì we kvt tv̀n dvgá ní gønshaq shemò lúnlv́m íe. Yesu ang mvsvní sórí shvla we bv̀nlì we kvt tv̀n dvgá ní gønshaq shemò lúnlv́m íe. Tv̀n dvgá ní gønshaq shemò lúnlv́m íe. taqkèní mòngsø̀l we ìshut ìgv̀n jejú lòng we lúnnøng.